là, char vaporeux de la reine des ombres. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, les enfants, Monsieur Alphonse de Lamartine. Macron en 1790 et j'ai vécu mes années de jeunesse à Milly, petit village tout près d'ici. D'abord, je fais mes études, je lis beaucoup, puis beaucoup plus tard, je commence à voyager en France et même à l'étranger. Et là, je fais des rencontres étonnantes. Et puis surtout, je commence à écrire. Vous savez, cette passion qui vous ronge le cœur, l'esprit et la main. Tenez, regardez cette plume. C'est avec elle que j'ai tout dit, j'ai tout fait. J'ai raconté au monde entier tout simplement ce que mes yeux apercevaient, ce que mes oreilles entendaient, ou encore ce pourquoi mon cœur pleurait. Toutes mes pensées, je les écris. Au lieu de vous parler, je vous écris. Tenez, maintenant même, je vous parle. Mais il y a bien longtemps que j'écris tout cela. Et si je suis là ce soir, devant vous, c'est parce que bien des souvenirs m'attachent à cette terre-là. L'isolement. Souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil, tristement je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes. Il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile est dans ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts, couronnés de bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon. Et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon.
Décidez-vous, dessine la poésie. Souvent sur la montagne. Souvent sur la montagne. À l'ombre du vieux chêne. Au coucher du soleil, tristement, je m'assieds. Montagne. Soleil. Tristement, je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve, le fleuve, le fleuve, aux vagues écumantes. Il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Fleuve, serpent, lac immobile, étoile du soir. Au sommet de ces monts, couronnés de bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon. Et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Montagne, vieux chêne, fleuve, serpent, lac immobile. Septembre 1816. Alors même où je me promenais au bord du lac du Bourget, mon cœur s'est transformé. En un éclair, elle venait vers moi. Elle, si belle, si fragile. Rien ne pourra jamais me faire oublier cet instant. Le lac, ainsi toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emporté sans retour. Ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Ô lac, l'année a-t-elle fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir? Regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu l'as dit s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souvient-il, nous voguions en silence, on entendait au loin, sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence des flots harmonieux. Tout à coup,
des accents inconnus de la terre, du rivage charmé, frappèrent les échos. Le flot fut attentif, et la voix, légère, laissa tomber ses mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heures propices, suspendez vos cours. Laissez-nous savourer les délices les plus beaux de nos jours. Mets-toi dedans. Mets-toi. Et fais. Fais la même chose. Arrête. Ah bon? Que j'ai aimés, je les perds ou les ai perdus. Alors vous comprendrez mieux pourquoi je suis parfois si triste. Penser est mort. Voilà les feuilles sans sève qui tombent sur le gazon. Voilà le vent qui s'élève et gémit dans le vallon. Voilà les rentes hirondelles qui rasent du bout de l'aile l'eau dormante des marais. Voilà l'enfant des chaumières qui glane sur les bruyères, le bois tombé des forêts. C'est la saison où tout tombe. Au coup redoublé des vents, un vent qui vient de la tombe moissonne aussi les vivants. Il tombe alors par mille comme la plume inutile que l'aigle d'abondance aux airs, lorsque les plumes nouvelles viennent réchauffer ses ailes à l'approche des hivers.
C'est là où j'ai passé toute mon enfance. Et dis-moi, te souviens-tu? Dis-moi, te rappelles-tu? La terre natale. Voilà le banc rustique où s'asseyait mon père. La salle où résonnait sa voix mâle et sévère. Quand les pasteurs, assis sur leur socle renversé, lui comptaient les sillons pour chaque heure retracée. Qu'encore, palpitant des scènes de sa gloire, de l'échafaud des rois, il nous contait l'histoire. Et plein du grand combat qu'il avait combattu, en racontant sa vie, nous enseignait la vertu. Voilà la place vide, où ma mère sortait de sa demeure, au plus léger soupir, et nous faisant porter, ou la laine, ou le pain, vêtissait l'indigence, et nourrissait la faim. Ces bruyères, ces champs, ces vignes, ces prairies ont tous leurs souvenirs et leurs ombres chéries. Milly, ma terre natale, c'est là qu'est mon cœur. Milly est un village, tout près d'ici. Milly, ma terre natale, c'est là qu'est mon cœur. Il est dans ces déserts un toit rustique et sombre, que la montagne seule abrite de son ombre, et dont les murs, battus par la pluie et les vents, portent leur âge écrit sous la mousse des ans. Sur le seuil des unis de 3 marches, le hasard a planté les racines d'un lierre, qui, redoublant sans foi ses nœuds entrelacés, cache l'affront du temps sous ses bras enlacés. Et recourbant en arc sa volute rustique, fait le seul ornement du champêtre portique. Un jardin qui descend au revers du coteau, lui présente au couchant son sable altéré d'eau. La pierre sans ciment que l'hiver a noirci emborde tristement l'enceinte réfléchie. dans cette maison. Chut. J'ai foulé cette terre, là où tu joues. Traverser cette cour, ici. Cette maison a été mienne.
Alors je vous invite, pour terminer, à venir avec nous dans le voyage des mots. Le ballon. Mon cœur lassé de tout, même de l'espérance, n'ira plus de ses voeux importuner le sort. Prêtez-moi seulement, ballon de mon enfance, un asile d'un jour pour attendre la mort. Va dire, mon cœur fatigué qui ne croit plus à rien, ne vous enquiquinera plus. Prête-moi seulement, pays de mon enfance, un endroit où coucher pour attendre la mort. L'automne. Salut bois couronné d'un reste de verdure. Feuillage jaunissant sous les feuillages, sous les gazons épars. Salut dernier beau jour, le deuil de la nature, convient à la douleur et plaît à mes regards. Va dire, salut forêt desséchée, salut dernier beau jour, vos tristes couleurs m'emballent. La source dans les bois. Source limpide et murmurante qui de la pente du rocher jaillit en nappe transparente sur l'herbe que tu vas toucher. Va dire, eau claire et bruyante, qui d'un minuscule trou éclabousse tout à coup l'herbe où tu vas ronfler. Les révolutions. Marcher. L'humanité ne vit pas d'une idée. Elle éteint chaque soir celle qui l'a guidée, elle en allume une autre à l'immortel flambeau. Comme ces morts vêtus de leur parure immonde, les générations portent de ce monde leurs vêtements dans le tombeau. Va dire, avancez, voyons, la terre est gonflée de grosses têtes. Et quand l'une s'éteint, elle en rallume une autre, comme tous ces morts qu'elle emporte avec elle. Le ballon. Mon cœur lassé de tout, même de l'espérance, Mon cœur fatigué qui ne croit plus à rien, n'ira plus de tes voeux importuner le sort. ne vous enquiquinera plus. Prêtez-moi seulement, ballon de mon enfance, Prête-moi seulement, pays de mon enfance, un asile d'un jour pour attendre la mort. un endroit où coucher pour attendre la mort. Mon cœur lassé de tout, même de l'espérance, Mon cœur fatigué qui ne croit plus à rien. la mort, La mort, la mort, la mort, la mort.